Perché? Quella lì. È delle Ferrari quella lì. Però non so come si chiama. Bisogna leggere su internet. Secondo voi, come si chiama? Una volta c'erano tanti pesci qua. Possiamo andare fino là? Bello una volta. Perché l'hanno chiuso e poi i pesci dove sono? Vedi? Tornitore? Come si chiama quella roba lì? Quella lì. E della Ferrari l'hanno messo lì. Secondo me. Ma non c'è scritto. Museum di Ferrari over there, oh, you see that yellow rough yellow. You are walking from here 4 minutes. I think this one, roba della Ferrari, o Maserati o Ferrari, non lo so. Perché Maserati, oh, 2 minutes walk, Maserati. This one ba? Ano kaya yan? Dati maraming fish dito. There are many fish here. Very nice this before, but now what's wrong? They close. You cannot get closer inside. Yes. Maybe at the beginning they used that one. Now like a museum. Museum na lang na siya. Ito ako doon. Mainit dito. Mainit para sa aking cellphone. You see? Dito. Ayan. Dito tayo. Japanese restaurant here. Oh? If you want to come here, Japanese tourist, there is a Japanese restaurant here. You see? And then you eat. You know, because there are many Japanese tourists come here also. And then you see that one I showed before. I have to read in internet. Go here. Okay. Okay, let's go there. Japanese restaurant. Hi. And here we are again. Did you remember that symbol? That symbol one, that one.